Dhin sapa, rè? Pottrè Konèng. Sè makala Remblong. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Kan warna ma' itu, kan nomor, ah. Tinggi teguh, Yu Ting Ting, pas meleca, mati. Tak merokok, Yu Ting Ting. Pas lemes. Tak merokok, Yu Ting Ting. Lah, kok sahur nyual tuh, bisa. Ya, nyamana Pokemon Dino. Agung, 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 Agung. Go! Video endi? Din sapa, rè? Lama terus, lo, lo. Arwah efek Ramadan. Lecak, guys. Oke. Lah, Man. Yo, joli ya. Ya, ini ngocol lagi arwah halawa. Ini ngocol tibik. Ah, nak minta kelakuan. Salah. Salah, ini ada bisa menang. Din sapa, rè? Pottrè Konèng. Sè makala Remblong. Awas, Remblong, siap-siap.